Сонну салгыыбын. Чурапчы улууһугар саха тылын декадатыгар анаммыт тыл омук тыына диэн бастакы республикатааҕы форум ытыллар. Лингвист Сэмэн Новгородов төрөөбүт түөлбэтигэр маннык сугулаан ытыллыбыта дириҥ ис хоһоонноох буолла. Салгыы Чурапчытааҕы устар бөлөхпүт сюжетыгар көрүҥ. Бу күннэргэ Чурапчыга тыл омук тыына диэн бастакы республикатааҕы форумҥа республика тоҕус улууһуттан барыта 430 киһи кэлэн саха тылын кэскилигэр, сайдыытыгар бэйэлэрин санааларын эттилэр, туох үлэ барыахтааҕын торумнастылар. Хас биирдии ыал, хас биирдии ийэ, хас биирдии аҕа, эһэ, эбэ бу билигин биһиги илдьэ кэлбит тылбытын олох оҕолорбутугар 100% оҕолорбутугар тиэрдэр туһугар туруннахпытына эрэ биһиги тылбыт бөттөлөөх бүтүн биһиги тылбыт омук сүнньэ буолар кыахтаах. Форумҥа Турция Анкара куоратыттан ХЖТП институт аныгы түүр тылын үөрэтэр кафедратын билим үлэһитэ Хасан Хайарсевер Саха сиригэр бу төрдүс сырыыта. Кини саха тыла сүтэр симэлийэр куттала билиҥҥи туругунан суоҕун бэлиэтээтэ. Былырын биһиги Хажитепе университетыгар саха тылыгар аналлаах норуоттар икки ардыларынааҕы саха тылын конференцията диэн улахан конференцияны тэрийбиппит. Онно Саха сириттэн 5 киһи кэлэн кыттыбыта. Ол курдук омук дойдуларыттан эмиэ саха тылын чинчийэр учуонайдар кэлэн кыттыбыттара. Ол курдук Чурапчы дьаһалтата ону истэннэр биһиги эмиэ манна тэрийиэхпитин хөп саха тылыгар аналлаах форуму тэрийиэхпитин хөп дии санааҕа кэлбиттэр. Онно миигин эмиэ ыҥырдылар. Оттон ХИФУ Россия Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар культураларын уонна тылларын үөрэтэр кыһа дириэктэрэ Гаврил Торотоев бастатан туран саха тылын күннээҕи олоххо-дьаһахха ыкса киллэриэххэ наадатын эттэ. Дьаһалтаҕа туһаайан эттим, эһиги оҥорон таһаарар бородууксуйаҕытын икки тылынан хуруйуҥ диэн. Аны туран ити тэрилтэҕэ таатын эмиэ икки тылынан хуруйуҥ диэн. Ол аата ити тыл сокуонун ыстатыйаларын тутуһаргытын бу мантан Чурапчыттан көрдөрүҥ диибин. Атыттарга холобур буолуҥ диибин. Бу курдук маҥнайгы республика таһымнаах төрүт саха тылыгар анаммыт форум кыттыылаахтара саха тылын сайыннарыыга биир сүрүн санааны оҕону кыра сааһыттан сөпкө саҥарарга, сахалыы толкуйдуурга үөрэтэр сыаллаах аныгы технологиялары оҕо сылдьар оонньуур эйгэтиттэн саҕалыахха наадатын ыйдылар. Нюргиана Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.